Duit umpamanya. Inya itu cinta lawan duit ini karena ain benda itu duit. Inya sayang lawan duit tuh. Dapat duit, simpaninya. Sayang, malanjakan kada mau inya. Kena ranai-ranai, hitung duit. Ya tuju, cinta lawan ain duit. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمرنا بتخلية النفس والتحلية لتعرض نفحات الربانية. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أفضل الوسيلة. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد القائم بحقوق الإلهية وعلى آله وأصحابه وذريته الطيبة. أما بعد. Yang kita hormati dan kita cintai para habaib dan para alim ulama, para muhibbin, hadirin, hadirat, rahimakumullah. Pertama-tama, terlebih dahulu kita memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memberikan kepada kita taufik dan hidayah serta inayah, yang dengan itu kita pada malam ini dapat kembali berkumpul bersama-sama di majlis yang penuh berkah dan rahmat ini. Salawat dan salam kita haturkan untuk junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada para sahabat, zuriat, dan pengikut beliau. Para muhibbin rahimakumullah, الحكمة الثانية والثلاثون من الحكم العطائية. قال الإمام أحمد بن عطاء الله السكندري رحمه الله ونفعنا بعلومه. Hikmah yang ke-32 dari Al-Hikam, berkata Imam Ahmad Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. تشوفك إلى ما بطن فيك من العيوب خير من تشوفك إلى ما حجب عنك من الغيوب. Artinya, bermula perhatian engkau kepada sesuatu yang tersembunyi pada diri engkau daripada aib cela. Perhatian engkau kepada sesuatu yang tersembunyi dalam diri engkau daripada cela lebih baik daripada perhatian engkau kepada sesuatu yang didinding dari engkau daripada perkara yang gaib-gaib. Itulah terjemahnya hikmah yang ke-32 ini. اهتمامك للاطلاع إلى عيوبك الباطنة والاجتهاد في التخلي عنها أفضل وأولى من اهتمامك للاطلاع إلى ما غاب عنك من الأمور الإلهية. Bermula perhatian engkau untuk mengetahui kepada sifat-sifat yang tercela dalam batin engkau, dan bersungguh-sungguh pada membersihkan diri dari cela-cela, aib-aib yang batin tadi, itu lebih afdal dan lebih baik daripada perhatian engkau untuk mengetahui kepada sesuatu yang gaib dari engkau daripada perkara-perkara ketuhanan. Al-uyubul batinah, aib-aib yang batin. Sifat-sifat tercela yang ada dalam diri kita. Contohnya, kahubbil mali, seperti cinta kepada harta. Nah, ini aib batin. Lebih baik kita berusaha menghilangkan ini daripada kita berusaha untuk mengetahui hal-hal yang gaib yang ada di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aib yang batin, sifat yang tercela pada diri kita itu, contohnya banyak sekali, antara lain kahubbil mali, seperti cinta harta. Ada dua macam jenis cinta harta ini. Ada orang cinta harta itu li'ainihi, li'ainihi, li'ainil mal, karena ainnya itu harta. Harta itu duit, umpamanya harta perhiasan, harta perkebunan, harta kendaraan, harta. Yang pertama, orang yang cinta harta itu ada yang cinta li'ainihi, karena ain itu harta. Duit umpamanya. Inya itu cinta lawan duit ini karena ain benda itu duit. Inya sayang lawan duit tuh. Dapat duit, simpaninya. Sayang, malanjakan kada mau inya. Kena ranai-ranai, itung duit. Ya tuju, cinta lawan ain duit. Ada taulihi duit, ambil. Ada rejaki, kumpul. Maulanjaakannya kada mau, sayang lawan duit nitu. Nah. Jadi kesayangannya, kecintaannya kepada ain duit itu. Inya nukar baju kada mau nang baik-baik, sayang duitnya. Nukar makanan kada mau nang nyaman-nyaman, kalau perlu apa makanan nang paling murah, itu nang ditukarnya. Sayang lawan duit. Nukar kendaraan nang paling murah, napa? Ya, ini orang cinta kepada ain benda, duit itu sendiri. Ada orang cinta kendaraan, nukar mutur ini, nukar mutur ini, inya banyak bisi duit, inya lawan duit kada sayang, cuma benda lain, mutur ini nukar, sayang lawan mutur, kena bisukan dipusutinya mutur nitu. Dua tiga buah bisi mutur di higa rumah nih. Kayanya inya handak batulak ka mana, inya hakun bataksi, sayang mutur dipakai. Nah, kena hancur, kena kana hujan, kena apa, tagipak urang, gurai. Ini sayang lawan mutur nitu. Nah, ini urang sayang lawan ainul mal. Ini urang ainul jahli, ain kebuduhan, paling buduh manusia. Kada pintar artinya nang kaitu. Ampat lima buah bisi mutur tapi kada mau mamakai, sayang. Kalau gurai, kalau apa, kalau tagipak urang. Nah, ada jua orang yang cinta harta itu lifaidatihi, karena faidah, faidah itu harta. Nah, ini terbaik daripada yang tadi. Li'anna bil mal tuqda syahwatu, karena dengan itu harta lulus syahwatnya, lulus keinginannya artinya. Nah, jadi harta itu dia cintai karena dengan harta ini dia bisa mencapai keinginannya. Minal ma'akil, daripada makanan-makanan, wal masyarib, minuman-minuman, wal malabis, pakaian-pakaian, wal marakib, tunggangan kendaraan, wal masakin, rumah tempat tinggal, wal manakih, dan perempuan istri. Inya banyak beisi duit dan inya cinta dengan duit itu karena paidah duit ini nyaman. Handak babini kawa, handak nukar rumah kawa, handak nukar ini kawa. Nah, hubbul mal itu apabila ada dalam hati kita, berarti ada sifat tercela. Berarti dalam hati kita ada tertanam sifat yang dicela. Wa amma hubbul mal lil birri wassilah wat ta'ah falaisa minal uyub. Adapun kita cinta kepada harta untuk kebaikan, untuk silaturahim, untuk taat, maka itu bukan satu keaiban, bukan satu yang tercela. Kita sayang lawan duit, karena dengan duit ini aku bisa naik haji. Nah, aku sayang lawan duit karena dengan duit ini kawa menyakulahakan urang nang kada kawa sakulah. Nah, aku sayang lawan duit, dengan duit ini aku kawa maubati urang garing nang kada kawa baubat. Nah, ini cinta lawan duit, tetapi bukan termasuk aib. Karena lil birri wassilah wat ta'ah. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Nah, jadi dalam diri kita, apabila ada cinta kepada benda, cinta kepada harta, tetapi untuk kebaikan, nah, untuk kebaikan itu bukan sesuatu yang tercela. Bagus saja artinya. Jadi umpamanya kita bisa maukur diri kita, apakah kita ini termasuk orang yang cinta harta untuk syahwat, apakah orang yang cinta harta untuk kebaikan? Nah, kita kawa maukur diri kita. Misalnya kita hari ini diberi rezeki oleh Allah 100.000 rupiah. Apakah 100.000 ini kita gunakan 50.000 untuk bersenang-senang, 50.000 untuk sosial, berarti kita 50%, 50%. Tetapi bila 100.000 nang diberi Allah ini kita gunakan untuk kesenangan kita 90.000 rupiah, 10.000 hanya untuk sosial, kebaikan dan takwa, berarti kita termasuk orang yang hubbul mal tercela itu. Nya razaki itu, rezeki itu jangan dipandang kita nang bausaha. Ini orang-orang tuha bahari malajari, rezeki yang datang kepada engkau tu jangan engkau pandang usaha engkau, tapi pandang itu anugerah Allah. Nah, bila kita memandang duit ini dapat karena usaha kita, pamalar kita. Tapaluh mencari duit, lapah seharianan. Sayang, pamalar. Tapi kalau kita ingat bahwa rezeki ini adalah pemberian Allah kepada kita, rezeki ini adalah anugerah Allah kepada kita, nah, itu bisa menghilangkan sifat sayang, kikir dengan rezeki tadi. Kita ini tapandang usaha tarus. Dapat duit marasa usaha saurang, dapat duit marasa karena kapintaran saurang, dapat duit karena marasa kesungguhan saurang, lalu sayang lawan harta ini. Jaka kita pandang itu berian Tuhan atau itu injaman Tuhan, nah, itu mengurangi kecintaan kita kepada harta. Dan memang itu pinjaman Tuhan. Kenapa pinjaman? Karena akan ditanya di akhirat. Jakanya kada ditanya, ayuha usaha saurang. Diberi Tuhan hari ini 10 juta, di akhirat kada bakal ditanya, ayuha usaha saurang. Ini di akhirat ditanya, hari anu ikam dapat 10 juta, ke mana menggunakan? Itu ampunku jar Tuhan, ku minjami aja tuh. Nah, jadi itu nang maulah kita ini kikir, maulah kita ini sayang, karena kita memandang kekuatan kita tarus. Memandang modal, itu modalku tuh, usahaku. Nah, lalu samuaan sayang. Kada ingat kita itu anugerah Allah, pemberian Tuhan, kayanya ditakuni sidin, kemana duit itu digunakan. Nah, wa kahubbil jah, dan seperti cinta kedudukan, cinta pangkat. Ini aib dalam diri kita nih, kalau ada keinginan handak jadi pembakal umpamanya, itu aib, tercela. Dalam diri kita ada keinginan untuk jadi ketua apa misalnya, itu tercela, sifat tercela. Li'anna bil jah yuktasabu tsana wal izzu wal istila, fayatayassaru jam'ul mal wa taskhirun nas. Karena dengan punya kedudukan, punya pangkat, itu didapatlah pujian-pujian, kemuliaan, menguasai. Maka mudahlah dengannya itu mengumpul harta dan menundukkan manusia. Nya bisi pangkat tinggi, nyaman cari duit, nyaman menundukkan manusia. Jarnya A, orang mau kada mau nuruti, kada wani. Nah, jadi dalam hati kita kalau ada handak macam itu, tercela ngarannya, ada sifat tercela. Wa amma hubbul jah li i'zazid din wa iqamil haq wa nasril mazlum falaisa minal uyub. Kalau kita mencintai kedudukan, mencintai pangkat jabatan dengan tujuan memuliakan agama, mendirikan yang benar, menolong orang yang teraniaya, nah itu bukan satu keaiban. Aku sayang lawan jabatanku nih, pembakal nih, aku sayangi banar. Kanapa? Dengan aku pembakal ini aku nyaman memuliakan agama. Ada orang handak karaoke, kada aku beri izin. Nah, aku berkuasa sini. Ada orang handak mengadakan kegiatan maksiat, kada aku beri izin. Nah, jadi aku pembakal ini perlu aku pigang. Nah, ada orang teraniaya, ditolong. Nah, kalau macam ini cinta jabatan itu bukan aib, bahkan satu kemuliaan. Nah, jadi kalau kedudukan, jabatan itu kita cintai karena dengan jabatan itu kita nyaman cari duit, kita nyaman menyuruh menundukkan manusia, itu tercela. Tapi kalau jabatan ini kita cintai karena dengan jabatan ini kita bisa menegakkan ma'ruf, bisa mencegah munkar, nah itu bukan satu aib. Nah, itu antara lain contoh-contoh aib dalam diri kita yang perlu kita pikirakan untuk membuanginya. Cinta kepada harta untuk meluluskan syahwat, cinta kepada kedudukan jabatan untuk menundukkan manusia, mencari pujian, mengumpulkan harta. Itu perlu hilang dalam diri kita supaya diri kita ini bersih daripada cela. Fastighaluka bil bahthi an uyubika wa sa'yuka fit tathir min jami'i dzalik aula min istighalika lil ittila' ila ma hujiba anka min ilmil ghuyub kal ittila' ala asraril ibad wa ma ya'ti bihil qadar fil mustaqbal wa kal ittila' ala ghawamidi asrarit tauhid. Bermula sibuknya engkau dengan membahas, memeriksa aib diri engkau, dan berusahanya engkau membersihkan diri dari sekalian demikian, itu lebih baik daripada sibuknya engkau untuk mengetahui hal-hal yang didinding dari engkau daripada ilmu gaib, seperti mengetahui rahasia-rahasia manusia, seperti mengetahui yang terjadi akan datang, seperti mengetahui tentang rahasia-rahasia ilmu tauhid. Ini kisah orang nang punya aib. Cinta harta masih ada dalam diri kita. Cinta kedudukan ada, dengki ada, dendam ada. Nah. Lalu kita ini ada diberi pilihan ilmu. Ada ilmu yang bila kita pelajari, kita akan bisa menghilangkan aib-aib itu. Nah, kemudian ada ilmu yang bila kita pelajari, kita akan tahu rahasia-rahasia ilmu tauhid nang dalam, ilmu-ilmu nang tentang kejadian nang akan datang. Nah, mana dua ilmu ini yang perlu kita pelajari? Yang perlu dipelajari itu adalah ilmu yang bisa menghilangkan aib diri kita. Itu yang perlu dipelajari. Lebih baik kita bersibuk diri dengan membersihkannya dari cela daripada kita bersibuk diri untuk mempelajari hal-hal yang sifatnya gaib itu. Kan ada ilmunya supaya kita bisa kasyaf, tahu di hati orang, supaya kita tahu dengan apa yang akan terjadi, tahu dengan ilmu tauhid nang halus-halus. Nah, kita mempelajari itu kalau sudah diri kita ini bersih dari aib dan cela. Selama dalam diri kita masih ada hal-hal cela tadi, lebih baik kita berusaha menghilangkan itu. Nah, ada amalan. Amalan ini gunanya menghilangkan ria. Amalan ini gunanya menghilangkan dengki. Amalan ini gunanya untuk menghilangkan hubbud dunia. Ini amalannya. Ada amalan nang sebuting lagi, amalan ini bila diamalakan kita akan diberi Tuhan kasyaf, tahu isi hati orang. Amalan ini bila kita amalakan kita akan tahu firasat nang akan terjadi, akan datang. Nah, mana antara dua amalan nang baik kita amalkan? Amalan nang pertama ini nang perlu supaya diri kita bersih daripada celaan-celaan itu. Nah, doa umpamanya lagi. Kita lawan Tuhan bisa berdoa supaya ini, bisa berdoa supaya itu. Tetapi doa apa yang paling baik kita minta kepada Tuhan? Doa apa yang paling baik kita mohon kepada Tuhan? Doa yang sifatnya pembersihan diri itu yang utama yang kita ajukan permohonan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Al-Habib Ali bin Abi Bakar As-Sakran rahimahullah berkata, "I'lam ya akhi, anna du'a bil maghfirah afdalul ad'iyah." Doa, ketahuilah wahai saudaraku, bahwa doa dengan minta ampun kepada Allah itu paling afdal doa. Doa murah rajaki, doa sihat badan, doa diberi ilmu, doa segala macam banyak. Tapi kalau nang paling utama kita minta kepada Allah supaya diampuni dosa, itu nang paling utama kita minta. Dosa tentang pembersihan-pembersihan diri kita, itu nang utama diminta kepada Allah. Seperti doa nang kita baca dalam wirid tadi. Allahumma ya Rabbi bijahi nabiyyikal mustafa wa rasulikal mujtaba wa waliyyikal murtada wa aminika ala wahyi sama, tahhir qulubana min kulli wasfin yuba'iduna an musyahadatika wa mahabbatik. Nah, itu kan. Tahhir qulubana, bersihkan hati kami, min kulli wasfin, dari tiap-tiap sifat yang menjauhkan kami daripada musyahadah dan kecintaan Engkau. Nah, jadi amalan yang kita baca tadi, nah, doanya hanya itu. Doanya hanya itu. Minta bersihkan hati kepada Allah agar hati kita bersih dari sifat-sifat yang membuat kita kada bisa musyahadah kepada Allah. Kita minta bersihkan hati kita supaya suci hati kita dari sifat-sifat yang mendinding kecintaan kita kepada Allah. Nah, jadi itulah yang dimaksud dengan hikmah yang ke-32 ini. Apapun pekerjaan, ilmu, amaliyah, doa, apapun yang sifatnya adalah pembersihan diri, itu lebih utama dikerjakan. daripada hal-hal nang sifatnya tadi gaib. Nah, kecuali sudah bersih diri kita, sudah bersih dari hubbud dunia, sudah bersih dari hubbul jah, sudah bersih dari ria, sudah samuaan sudah bersih, ayo handak minta nang lain-lainnya. Imam Al-Hasanul Basri didatangi beberapa orang, yang orang-orang ini minta amalan kepada beliau. "Wahai Imam, ulun minta amalan, ulun ada masalah ini." Amalan apa nang sidin beri? Istighfar. Ikam minta ampun kepada Allah. Ada pulang orang datang, "Ulun ini, ini, ini," lain lagi kisahnya lawan nang tadi. Apa jawaban Hasan Basri? "Ikam minta ampun kepada Allah." Ada perempuan datang, "Wahai Hasan Basri, ulun sekian tahun kawin kada mau beranakan." Apa amalannya? Istighfar, minta ampun kepada Allah. Nah, jadi amalan nang utama itu nang perlu kita perhatiakan adalah amalan supaya dosa kita diampuni, sifat-sifat nang kada baik di hati dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu aja nang didoa semacam. Ibarat sembahyang tahajud kita malam, fokus doa kita, doa kita supaya dosa diampuni, sifat-sifat tercela dibersihkan Allah. Kada perlu minta murahkan rejaki, kada perlu. Kada perlu minta itu ini, kada perlu. Selama diri kita kotor, selama diri kita penuh cela, maka permintaan kita kepada Allah hanya satu, bersihkan diri hamba dari sifat-sifat yang tercela. Nah, itulah maksud daripada hikmah yang ke-32 dari kitab Al-Hikam ini. Nah, kemudian selanjutnya hikmah yang ke-33. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. ويا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم.